Hey guys, welcome back to my YouTube channel. Nandito ka ngayon sa MN Vlog. Don't forget to subscribe, guys. Shout out dyan kay Robin Hood. Salamat sa pagpapatuloy ng panonood, guys.